Аван-и, эфирта интервью. Пирӗн хӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Раймов. Салам пултӑр. Салам пултӑр сире те. Василий Раймов юрӑҫ пирки калас пулсан, паллах, чи малтан ман пуҫа пӗр япала пырса кӗрет. Питӗ уҫӑ, питӗ янкӑр сасӑ тухса тӑратчӗ. Ну, ун пек сасӑсене ӗнтӗ, калӑпӑр, вокал енӗпе ӗҫлекенсем, специалистсем характерный тенор теҫҫӗ. Ну, пирӗн калӑпӑр характерный тенор Василий Васильевич Васильев астӑван пуль. Астӑвап паллах. Эс оперӑра юрламан, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, каярахпа вот эстрада сан питӗ. Эп эс юрланине пӗлнӗ-ха ӗнтӗ калӑпӑр юрӑпа ташӑ ансамблӗнче. А вот эстрадӑра каять-ши, каймасть-ши тесе шутлаттӑмччӗ малтан. Акарам хатӑв питӗ лайӑх. Хам та ҫам шутланӑ хамалтан ансамбльте 30 ҫул яхӑн ӗҫленӗ май. Паллах, ытларах эпир унта халӑх майлӑ юрӑсем ытларах юрланӑ-ха. Каярах вара эстрадӑран тухсан, эстрада ҫине тухсан, паллах, ҫавах та халӑх юррине эстрада майлӑ та тума пулать-ха, шутласан. Ҫак сан ҫав тери уҫӑ характерлӑ сасӑ вӑл ача чухнех пулнӑ-и е кайран уҫӑлнӑ-и вӑл сан? Вот ача чухне мӗнле пулнӑ сан сасӑ? Тӗрӗссипе каласан, ача чухнех юрланӑ эпӗ. Но вӑтанчӑклӑ пулнипе сцена ҫине тухма вӑтаннӑ. Шкулта чухне те нумай каларасшӑнччӗ сцена ҫине. Ҫаплах вот тухма вӑтаннӑ. Ытларах хам пӗччен чухне юрланӑ. Вот радиопа мӗн итленӗ, ҫав юрӑсене юрланӑ ӗнтӗ. Кайран вот пукане театрне лексен, унта их артистсен юрлама та тивет, ташлама та тивет. А унта мӗнле пырса лекнӗ? Вот интересно. Вот эп тӗрӗспе артист пулма шутламан та хам хӑй вӑхӑтӗнче. Эп художник пулап тесе шутланӑ хӑй ҫамрӑк чухне ӗнтӗ. Вот шӑпа илсе ҫитерчӗ хӑй вӑхӑтӗнче пукане театрӗнче. Ун 5 ҫула яхӑн унта ӗҫлерӗм. Унта артист пулнӑ-и? Артист, артист. Вара унта вот ҫав паллашрӑм Герман Степанович Лебедевпа. Вӗсем Михайловича спектакльсем валли юрӑсем, музыкӑсем ҫыратчӗҫ. Вӑл мана... Лебедев вӑл пукане театрӗ валли нумай ӗҫленӗ. Ҫырнӑ, нумай ҫырнӑ ҫапла. Вара вӑл ҫав манпа пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра, ҫав юрӑсем юрлаттарнӑ вӑхӑтра ман илтнӗ пулин те ман сасса, мана вот вӑл сӗннипе эпӗ музыка училищине вӗренме Ну, вӑл вӑйлӑ музыкант пулнӑ Лебедев. Паллах, вӑл тӳрех сиснӗ. Кала вӗт-ха характерлӑ сас тенӗ. Ҫапла пулин, пӗлмест. Эп Супонина Тамара Михайловна патне лекнӗ ячӗпе. Вӑл вӗрентнӗ сана? Вӑл манӑн педагог пулса. Вӑл пулман пулсан, тен, чӑнах та эп юрӑҫ та пулаймастӑмччӗ пуль. Ну, Супонина вӑл питӗ профессионаллӑ. Ҫапла, ҫапла. Минск консерваторине вӗренсе пӗтернӗ, ун шкулӗ питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Вӑл тӗлӗнмелле сопрано. Ҫапла, ҫапла Клара сопрано пулса, халӑх артистки пулса. Вӑл, вӑл каланине ӗмӗрех астуса юлнӑ. Василий тетчӗ, сан турри пани пур, ҫав турри панине кӑштах кӑна мӑннумалла, ытлашши кӑшкӑрса ан юрла тетчӗ. Ҫепӗҫҫӗн кӑна юрла тетчӗ, ҫавна астуса юлнӑ питӗ. Лепӗр те юрӑҫсене, ай, мӗнле ҫӑмӑллӑн юрлаҫ пек туйӑнать, питӗ, ну, а пӗрремӗш ҫулсенче, вот, эсир калашле, ансамбльте ӗҫлеме пуҫласан, эп шутлаттӑм, чӑтаймасть пуль тесе, вот, унта эпир-ха... Ну, унта хорда Хорда илни-ха пӗрремӗш ҫулсенче мана, пӗрремӗш ҫулах. Унта тӑватӑ сехет юрлан, кайран каҫхине та концерт пулать хӑшне. Кайран мана иккӗмӗш ҫулах Юрий Васильевич Васильев соло кӑлара пуҫларӗ. Пӗччен юрлама кӑлара пуҫларӗ. Вот ун чухне вара ӑнланса илтӗм, юрӑ чӑнах та мӗнле ҫӑмӑл професси маррине. Вара каҫхине лечиться тӑвӑнаттӑмӑр, унта концерт, каҫхине концерт, сас кирлӗ, сисеп чӗт унта темскер нимле. Вара унта ҫӗрӗпе унта одеялпа та шарфсемпе те унта ну тем те туни пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот вара иккӗмӗш ҫулсенче вот хӑнӑхса ҫитет сас. Вот малалла вӑл ҫӑмӑлтарах пулнӑ ӗнтӗ. Нумай халӑх юррине, мӗнле калас, Е пӗр-пӗр солист ҫав тери лайӑх юрласа, ҫав юрӑ вара мӗнпур халӑх юрри пулса тӑрать. Е калӑпӑр пӗр-пӗр ушкӑн юрласан. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух юрӑ вӑл. Шутласан, вӑл халӑх юрри. Ӑна сан сыр пуҫне малтан никам та пӗлмен. Ҫапла пӗлмен. Ӑна мана хӑй ача чухне нумай ҫул каялла кукамай юрласа панӑ. Эпӗ ӑна ҫавна пуҫра вӑл пулнӑ ӗнтӗ ман кукамай. Эпир хавхарах пӗлетӗр тӑлӑх ӳснӗ, кукамайпа ӳснӗ. Эпӗ ҫамрӑкла атте-аннерен юлнӑ. Вот пирӗнпе кукамай пулса вӑл юрласа панине эп ӑна пуҫра вӑл пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Нумай ҫул хушшинчен эп ансамбльте ӗҫленӗ май ҫавна аса илтӗм. Вара мӗншӗн темшӗн пӗрремӗш, иккӗмӗш куплетне аса илтӗм-ха. Мелодине астӑвап, а виҫҫӗмӗш куплетне никак аса илеймерӗм. Вара хам пуҫран шутласа. Виҫҫӗмӗш куплет вара хам пуҫласа тупнӑ сӑмахсем. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калушаса килмерӗ, калушаса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ. Атте тунӑҫ патине, атте тунӑҫ патине, Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте туна кил-ҫуртне, атте туна кил-ҫуртне, хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калушаса килмерӗ, калушаса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ. Куракансемшӗн вӑл питӗ интереслӗ. Калӑпӑр, хӑвӑн арӑмупа ҫав тери тӗлӗнмелле лайӑх ҫын Мария Терентьевна. Мӗнле паллашнӑ унпа эсӗр? Вӑл пулман пулсан, мӗнле калас пулать, вырӑссем калаҫҫӗ, тыл теҫҫӗ. Ҫав килте лайӑх пулмасан, килте ӑшӑ ҫемье пулмасан лайӑх юрӑҫ пулса тӑма та ҫук пуль. Александр, чӑнах та вӑл пирӗн ӗҫре уйрӑмах ҫемье, мӑшӑр ҫавӑн пек питӗ ӑнланса пулӑшмасан вӑл йывӑртарах пулать тесе. Ҫавӑнпа артистсем нумай хыт авланаҫҫӗ. Эп авланман паллах, эп пӗр арӑмпах пурӑнап 44 ҫул. Ҫапла ман мӑшӑр пурнӑҫра питӗ нумай пулӑшса чӑнах та. Эсир ӑна паллатӑр хӑвӑрах. Вӑл ну, пур енчен те. Килте те вӑл мана ҫав кил ӑшши панӑ ӗнтӗ. И ҫав творчество енӗпе те. Пӗрремӗш юрӑсене, ҫӗнӗ юрӑсене чи малтан ӑна юрласа панӑ ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ну вот, эпир вӑл вӑхӑтра питӗ нумай ҫӳренӗ гастрольсенче. Икшер, виҫшер уйӑх та ҫӳренӗ. Каярахпа ют ҫӗршывсене нумай тухса ҫӳренӗ. Вӑл-и-ха пӗчӗк ачасемпе юлнӑ-ха икӗ ман икӗ хӗр пулса. Эп тухса каяттӑм, ачасем пӗчӗккӗ, киле ҫитеттӗм, уже пысӑкланса кайнӑ. Вӑл вӑхӑтра тата телефонсем те ун пекех хальхи пек пулман-ха. Ҫыхӑнма та ҫырусем ҫырнӑ. Вот, йывӑртарах пулнӑ. О, тав сӑмах калас килет, паллах, хамӑн мӑшӑра. Ют патшалӑхсем тенӗрен пӗр япала эп астӑваттӑмччӗ. Ансамбльпе пӗрле кайнӑ ӗнтӗ эпир мӗне, Испание. Ун чухне эс пыманччӗ пулас. Испание кайнӑ та пӗр хулара, илемлӗ вырӑнта фестивалӗн пӗр кунӗнче ҫав ансамбльсен, фестивале хутшӑнакансен инструментпа калакансен ҫав ӗнтӗ инструментальный музыка концерчӗ. Унта Мексикӑсем тухса каларӗҫ, унта тӑватӑ сӗрме купӑсҫӑ ҫав тери вӑйлӑ каларӗ. Поляксем тата ыттисем чӑвашсем тухрӗҫ ӗнтӗ, чӑваш ташшисем калаҫҫӗ пирӗн ансамбль. Ик пӗчӗк хӗрача. Ик ҫук пӗр арҫын ача, тепри хӗр ача. Пӗр улттӑ ҫиччӗрисем вилес пек ташлатчӗ чӑвашла. Эп тӗлӗнсе кайнӑ, мӗнле теп. Испанире чӑваш кӗвви янрать. И ик ача ташлаҫҫӗ. Ыттисене ташламарӗҫ вӗт-ха вӗсем ытти кӗвӗсене. Ку мӗнле Испани ачисем теп. И кайран амӑш пычӗ те паллаштарчӗ. Иккен вӑл сан тӑван. Сан тӑван мӗнре Испанире пурӑнать, вот. Аса иле пуҫларӑм кӑштах. Вот. Аса иле пуҫларӑм. Тӗлӗнмелле ҫан чухне тӗл пултӑмӑр, вот вӑл сан пирки каласа Ну, Испанире эпӗ хам та икӗ пулса. Унта икшер уйӑх, икӗ уйӑх ҫурта пулса. Ну, пӗтӗмпе пӗрле эпӗ вунӑ пӗр ҫӗршывра пулса куртӑм ансамбльпе. Ҫав ансамбль 11 ҫӗршывра. 11 ҫӗршывра. Пӗрремӗш вӑл Венгри пулса, кайран вара ыттисем те. Вот Испанире икӗ хут та пулса. Вот кашнинче ыйтатчӗҫ, эсир ют ҫӗршывсенче ҫӳретӗр, вот мӗнле чӗлхепе юрлатӑр вара тетчӗҫ. Паллах, мӗнле чӗлхепе? Хамӑр чӗлхепе, паллах, юрлатпӑр. Ну, вырӑсла та юрлатпӑр, паллах, тесе. Пирӗншӗн тесен унта паллӑ вырӑс юррисене питӗ юратаҫҫӗ-ха. Хам та юрласа курнӑ унта. Калинка та юрласа пӗтӗм пысӑк площадьра Испанире пӗр хулара. Унта ҫавӑнпа та эпир калап, вара пирӗн пата килеҫ-ха. Англичансем Америкӑран килеҫ, вӗсене лепри-ха пӗр, алӑ ҫупатпӑр теп. Вӗсем чӑнах та-ха пирӗн мӗнле хӑвӑр та пӗлетӗр-ха эсир пӗрле ҫӳренӗ. Чӑвашсене питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Вара концерт хыҫҫӑн ура ҫине тӑрса алӑ ҫупаҫҫӗ-ха питӗ нумай. Ҫавна питӗ лайӑх астӑвап. А хӑвӑн туйӑмсем мӗнле ҫам пек чухне сцена ҫинче? Ну, туйӑмсем паллах. Мӗнле-ха калӑпӑр Испанире е Францире калӑпӑр. Пӗрремӗш вӑхӑтра паллах вӑл эпир ют ҫӗршывра ҫӳреме пуҫласан пирӗн эпир тухса курман тепӗр хамӑр ҫӗршывран. Пирӗн пурнӑҫ вӑхӑтра ҫӑмӑлах та пулман тӗрӗссипе. Пирӗн паллах питӗ интереслӗ пулнӑ вӑл. Пӗрремӗш Венгринче пултӑм эп. Каярахпа Германинче эпир даже ГДРта та мар, ФРГ пулса, ИГРЭС унта пулса. Вот. Паллах, пирӗн питӗ, пирӗншӗн питӗ тӗлӗнмелле япаласем пулнӑ паллах. Юрӑпа ташӑ ансамбль мана нумай пачӗ ӗнтӗ вӑл. Унтах Юрий Васильевич Васильев пулӑшрӗ нумай, конечно. Вӑл унта пулман пулсан эп ун чухлӗ... А мӗнпе пулӑшаҫҫӗ вӗсем? Паллах, вӑл репертуар пирки каларӑм-ха, пӗрре иккӗмӗш ҫулах мана вӑл. Ман эпир унта пурте артист хорӗ илнӗ пире. Мана вӑл иккӗмӗш ҫулах пӗччен юрлама кӑлара пуҫларӗ. А унта эпир пӗччен кӑна килмен манпа пӗрле унта. Тӑваттӑн пиллӗкӗн эпир килеттӗмӗр. Музыка училищӗрен та унта, пединститутран та килетчӗҫ. Пурте тухайман темшӗн пӗлмесен те ӑна ун пирки калав татсах калама пултараймастӑп. Вот. Репертуарсем, конечно, пулӑшатчӗ, композиторсемпе паллаштаратчӗ. Кам аса килет? Кампа ӗҫленӗ? Чи малтанах Родион Петров ӗнтӗ аса илет. Мӗншӗн тесен пӗр пӗрле ӗҫленӗ, вӑл оркестрта вылятчӗ. Вот ҫавӑнта. Баян калаканӗ пулнӑ. Баян калакан пулнӑ. Вӑл юрӑсем ҫыркалатчӗ ӗнтӗ ҫав вӑхӑтрах. Вот он, вот вӑл ман валли. Герман Степанович Лебедев. Герман Степанович Лебедев ӗнтӗ кунта училище вӗреннӗ чухнех юрлама пуҫланӑ унӑн репертуарӗнчи юрӑсем. Паллах. Унта эпир ун чухне училище... Вӑл тупнӑ вӗт-ха сана. Ҫапла, ҫапла. Ну, юрланӑ ун, юрланӑ ун юррисене. Хирбин юррисене юрланӑ. Лукин юррине юрланӑ. Ун чухне репертуар пулман та-ха ӗнтӗ хамӑн. Каярахпа Юрий Жуков. Вот ҫавӑнта Ан хурлан юррипе тухрӑм. Ҫывхарса килет хисеплӗ ватлӑх, Шурала ҫитӗ танлавси. Пӗр-пӗрне эпир санпа юратнӑ, Халь-хав ҫитӗнеҫҫӗ ачасем. Ватлӑх пӑхнӑ шӑнӑ куҫран, Питех питӗ ан хурлан. Сар хӗвел ҫулӗпе пит ватӑ, Пурпӗрех ун ӑшӑ шевлисем. Сан ҫине юратса пӑхатӑп, Ман халӑра сана хӗр аллусем. ачаси. Анаңалян, санаңалян, ватлах пахна шанагашран, ватлах пахна шанагашран, идех пида Владимир мана питӗ вӑл критиклеме те критиклетчӗ мана. Вӑл ҫав вӑхӑтрах Ахаль ним те каламан. Аха, тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫав вӑхӑтрах тата вот пӑртак мӗнле калаҫҫӗ ун чухне ҫамрӑксене кирлӗ кӑштах хавхалантарни кирлӗ. Василий Раймов сассине итлеҫҫӗ, унпа хавхаланаҫҫӗ. Вот мӗн каласа хӑварнӑ, мӗн каланӑ пулӑттӑмччӗ? Ҫак ҫӗнӗ ҫулта вӗсене сывлӑх, ҫемьесемпе лайӑх пурӑнмалла пулччӑр, ҫемьесенче ачи ачисемпе килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр, ашшӗ-амӑшсене мӑнуксем юратчӑр. Ҫак ҫӗнӗ ҫул... Миҫе-ха мӑнук? Ман ултӑ мӑнук, тӑватӑ мӑнук та икӗ внучка. Ман нумай, вӗсем мана канма памаҫҫӗ. Тавтапуҫ ҫав пире ҫавӑн пек юратса пирӗн концертсене ҫӳренӗшӗн тата ҫак ҫӗнӗ ҫулта ман юбилей ҫулӗ пулнӑ май концертсем те пулаҫ пуль тесе шутлатӑп. Пирӗн концертсене килсе ҫӳрер. Ырӑ сунса кӗтетпӗр. Кемеліне, кең балауа.